Абон нысан цӕуы ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты хсӕн адӕмон бон. Ацы бон ӕппӕт дунейы фӕмысынц сӕдӕгай мин адӕймӕгты, кӕцытӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты хӕстон архӕйдтыты, миграцийы, ӕрдзон катастрофӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр цауты рӕстӕджы. Нӕ республикӕйы ацы бон нысан кӕнын райдыдтой 2010 азӕй. Уӕд сӕрибары фӕзуаты цур сквермӕ ӕрбамбырд вӕййынц дӕсгай адӕймӕгтӕ. Нӕ бӕстӕйы нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ гуырдзиаг-ирон конфликты рӕстӕджы 2010 азмӕ не мбӕстӕгтӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты 140 адӕймагӕй фылдӕр. Ацы рӕстӕджы бантыст ӕрмӕст дыууӕ адӕймаджы стӕгдартӕ ссарын, фӕлӕ уый тынг цъус у, банысан кодта президенты цур адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Тасойты Инал. Информация о возможных местах захоронения. И на данный момент проводится последние несколько лет именно работа по сбору информации. То есть мы общаемся и с ветеранами, очевидцами, ветеранами правоохранительных органов, тех, кто работал очевидцами, свидетелями тех событий. Многие из них в Российскую Федерацию уехали, мы и туда выезжаем. Адӕймаджы фесӕфт ӕрмӕст йӕ бинонты трагеди нӕу, фӕлӕ у ӕппӕт ӕхсӕнады проблемӕ дӕр, ӕмӕ ахсджиаг у сӕ нӕмттӕ сын ма рох кӕнӕм, сӕ бинонтӕн сын ӕххуыс кӕнӕм. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты тыххӕй информаци ӕрӕмбырд кӕныныл кусы нӕ республикӕйы ӕхсӕнадӕмон Сырх Дзуары комитет дӕр. Дыууӕ азы размӕ та нӕ республикӕйы районтӕ ӕмӕ горӕты ӕвӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд асыччытӕ, цӕмӕй не мбӕстӕгтӕ кӕд искӕмӕ ист информаци ис, уӕд уый тыххӕй гӕххӕттыл фыстӕй ныппарауӕм. 2 года назад из-за этой проблемы, из-за того, что из-за отсутствия информации семьи пропавших без вести обратились и к руководству республики, и к Международному комитету Красного Креста с инициативой установить 2 месяцев. Установили эти ящики по всей республике, 20 ящиков было установлено. И с такой же инициативой мы обратились и к грузинской стороне. У каждого разные обстоятельства. Кого-то, да, действительно похитили, кто-то во время вот, ну, в 90-х годах. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфджытӕн сӕ истори у алыхуызон, бирӕтӕ нӕуӕдзӕм азты змӕст рӕстӕджыты фесӕфтысты, аннӕтӕ нал ӕрбаздӕхтысты сӕ хӕдзӕрттӕм ӕмӕ сӕм абон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ бинонтӕ. То, что мы все здесь собрались, дает нам еще одну надежду на то, что в ближайшее время мы получим ответы, получим кое-какую информацию, чтобы облегчить участь и боль всех родных и близких. Ӕбӕрӕгӕй сӕфт адӕмы фарсмӕ абон балӕууыд нӕ республикӕйы ӕхсӕнадӕмон Сырх Дзуары комитеты сӕргълӕууӕг дӕр ӕмӕ банысан кодта, дарддӕр дӕр кӕй цӕуы уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныныл куыст. Ӕхсӕнадӕмон организаци «Надежда и память»-ы сӕргълӕууӕг Куыдзеты Лидия бузныджы ныхӕстӕ загъта, сӕ фарсмӕ чи балӕууыд ӕмӕ сын сӕ рыст чи дих кӕны, уыдонӕн. Ацы сылгоймагӕн йӕхицӕн дӕр ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад цӕуы йӕ цардӕмбал. Чидӕриддӕр бацыдысты, иу ныхӕстӕн бахардз кодта, уыдонӕн стыр бузныг. Цӕрынӕй бафсӕдут Ирыстоны зӕххыл рӕсугъдӕй. Ӕрмӕст ацы бон нӕ, фӕлӕ ӕдзух мысын хъӕуы ӕбӕрӕгӕй фесӕфджытӕ ӕмӕ ӕппӕт амӕлттӕй дӕр архайын хъӕуы уыдонӕй алкӕй хъысмӕт рабӕрӕг кӕныныл дӕр. Уый у иумиаг рис ӕмӕ уыдон бинонты фарсмӕ балӕууын ӕмӕ сын баххуыс кӕнын у не ппӕты хӕс дӕр. Кокойты Анжела, Туаты Давид, информацион рауагъд абон.